Na siga ni veidigidigi sa voleka mai. Meda tauca kina na noda digidigi vei ira na vakatulewa ka qarava na noda vanua ni mataka. To help Fiji grow. Because this is our home. For my child's future. For every Fijian's success. Because I count. Ena ikatolu ni vula o Julai, sa tekivu na volai ni yaca vei keda na kai Viti yabaki 18 ka qase cake. It's my right as Fijian. Meda vakaitavi ena veidigidigi. Na balavu se yawa ni vanua o lakova, volai ni yacamu se tabaki ni nomu iqaqalo. Na vosa cava o vakayagataka? I'm registering because I'm Fijian. Eda sa okati kece meda kai Viti. Because I'm Fijian. Because I'm Fijian. Because I'm Fijian. Because I'm Fijian. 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 Sa na tekivu na vola yaca ena 3 ni Julai. Oqo sa kena gauna meda kauta lesu mai na noda dau kilai tu ena duavata kei na cakacaka vata. It's time for all Fijians to get in the game. Because we stand side by side. As one united team. Ena ikatolu ni vula o Julai sa tekivu na vola ni yaca vei keda na kai Viti yabaki 18 ka qase cake. Hey, I've never stood on the sidelines. Me too. Mo ni vakaitavi ena veidigidigi.